Biyamono kigimo mwanchu murigerio television ya Ndizi TV nigo charagire chinsi sato chimargo ya bono chini chinsa churagongoro Afrika ya mocha chinga ki ni aliganiri kibuya kigima eliyo kwene kiabuna nakoletera mangana magia sinchira yobo ikirano kurwasiga seni kiyo nambe mo kimono bwike Gusii ekia Ndizi TV nyorabono lero nyitariki 20 na mu mutenyuki ando mwaka w'ikirbu ibere ne 20 amange agendrete chinga ki aba MCA bagendrete gotianigwa nabo higo abonogeri beji county ego chorwa asechi county imeyense ya Kenya iye county ya Kisii EMEROBERIO nigora kolekana boli tuko lihankyo EMEROBERIO yonse yakolekana lituko lya lero na gwikirania enganeyo ayo nanda mange bono na ronkwarganitie magarawa ya bono aso EMEROBERIO yo bwe chinsa ibire utakira chinsa isatoboniga gwika chinsa isano chabutuko akero tokora mangana magia senchire yo bikiranu Tumaso wasikingeze kabiri cy'EMEROBERIO bweke umbu nali tukulia lero omugeni yone nigakuru kwa Elizavan Omagwa Angima oyo nigo are omu advocate nabo igo nigaringe mu magistrate alias kotie ya Kakamega nabo igo nigakobuli kirugo kyobo speaker usobonogeli bwe county ya Kisii obubo chukorekana boli tukolia ankyo igo aikire siji studio chite magarawa ya bono buyakime yaliganetie etochigo isaransaga iga na tukwanira mange kubwatikana nibiringa bya yenki yekogera tagete koba OMONOGERI bwe bunge county ya Kisii nigakuru kwa Elizavan Omagwa Angima nigakuru ensemo ya Rio Kindo ensemo ya Machoge borabu ime county ya Kisii nigale nekerenge kenene kigima kuligereria bune county ya Kisii ya nyolire omweso kigima kurwa sali ya beriga okolekana unyure ase chintunde ibirego se abanogeri babirororo ase county ya Kisii babiri bagutwara bututukanu gisegi cyabere chikorokana ali ase county ande akere na cheneri echiburiya eliya uchikoreta na koenekia buna ase county ya Kisii gose bunge ye county ya Kisii omochokonko bororo nabo igemero megokolekana ase nkirerengi ya kigima bono oyo nerto bwate magarawa ya bono tugochiko kwanira ayo nkorenga nekingisekeria akurwasi katiba yensi ya Kenya ase ekingisekerike emiyemo ne 52 seto ese katiba yo mwaka w'ikiro bwibere ne 20 na 10 yeko na kiabuna OMONOGERI bwe bunge ye county achorwe lyo koligereria na koene kiabuna EMEROBERIO yonsi ye bunge ye county ngokorekanere bya asokorosi amachiko nabo igo koene kiabuna aba MCA bonsi koligereria bare emeremo yabo nibonete gukora kero bagendrete yokorera abananchi kurwasi ward emeremo mwanchu muri libono ayo negatiari gutochi gukwanira magarawa ya bono sege kagi chinsa ibire kurubono gweka chinsa isano chabutuko tonyara kwendale kiyagera sege keke kerebusyo nkoira nandeli to chakamangana maya asenchira yubo kerano buya kigimo mwanchu murigereria buya kigima emarkoba ya bono uliogo nkonya okoletera mangana maya asenchira yumono wibiyerokererio nigakoro kwa Joshua uta inche nigonkoro kwa John Kibati mangana maya nigotugo ya chakakurwasi county ya Kisii ase EMEROBERIO yonsi yokwenekia buna aba MCA abaya ngochi abaregotianigwa abuo rituko lyankyo imeye county ya Kisii nigo YAIKERANIRE kigima gwike magarawa ya bono omuriki gosomu Clark we bunge ye county ya Kisii James Nyaoga nigo atebabuna ba MCA bonsi mbachigotianigwa nabo igo komachoro OMONOGERI omuye kigima oyo chikwanekia buna EMEROBERIO yonsi ye bunge ye county ya Kisii ngokorekanire asenchera yobrongea omusakito Frida Kirbo nigaikera nase bunge ye county ya Kisii nago kwariganira robotiro kubwatia asenchera yobokerano EMEROBERIO yo muyega bogotianigwa kwa ba MCA ime county ya Kisii ritukoria Alamisi nigo OIKERANIRE bene gukwana no mu Clark be county ya Kisii nigo aerera aliara chigokolekana ase omuyego yo ase aba MCA 52 noyo mo baratianigwe ega EMEROBERIO togante okorane yo gochoro mu speaker mambia amane yo gotiane aba MCA bali bachorwa na bali nominated EMEROBERIO yaere ego mambia ogotiani uko chaka chinsa isato cha mambia aba MCA bonse pia bali 71 alafu ntobate nominated bali 26 na ntobate elected bali 45 aba MCA na bao cha korobo chuli umambi na nabuto cha kutiani gaiga
na bali bakoboli obuspika bali 13 abano na bagocha wake ruchikura oyo kubuoyo monero gocha kubo muspika agendererie ebikao bya county assembly semyaka 5 gocha go EMEROBERIO siamambi nere itobwata boigo nigo airera bali banchirwo gwikerana ase omoyegoyo gati yabo omugavana okabere bya county ya Kisii Paul Simbarati omaseneta Richard Momoimana boigo omo women rep Doris Aburi eliokoeneki ogotianigwa ku asaba MCA wa 171 mbanchire gocha nabageni batatu Mano abantu family members naende ntwegene tengo mugavana ito Paul Simbarati nere na wakaraiga no moseneta Richard Momoimonyonka amo Nadonya woman representative iga traje tutwara bageni abanga mambia ntuntu yaliganete kutwara bageni abonsigaiga boigo obochori bw'omonogeri bwa county ya Kisii nigo borakorekane ase abarwaneri bale 13 aba bakobwatia mbarabo bagocha wakero chikora cyo speaker mambia Charles Ndege Mugaka, Christopher Siambe Amisi, David Oiro Abuya, Dr. Chwea Laban Matoke, Dr. Philip Machuki Nyanumba, Elizafano Angima, Eric Janganya, Gideon Nyambati, Chafet Oginga Nyakundi, Joshua Mangabo Mamanyi, Julie Nyanchamanya Mao, Nyabuto Kevin Mamboleo, Thomas Kerongo Maatwa. Isi bali mutanyale kwikaga egamambi na bomoko lichi TV chene Ndizi TV marolewa buno moyego yo ogocha kogenda ligumambia Biamano Frida Kerubo, Ndizi TV. Biamano kigma oyino mosekito Frida Kerubo nigabegete kambi igabwase bunke ye county ya Kisii. Dagetonyoreiga abuankyo gochakira chinse isoto chamambia EMEROBERIO ego chego chakase bunge ye county ya Kisii eye moase ye mogeteseni kia Ndizi TV gyo chokoletera mangana hiyo buna aba MC bagotianigwa na kwego komonchora OMONOGERI obomoya egeteseni kia Ndizi TV eye maseyemo abuo gochakira chinse isoto chamambia nigo to chokoletera EMEROBERIO pi nigo tu yaliganiri kegima na koenekia buna EMEROBERIO yospi buna bagochikotianigwa ababunge gose aba MC abo na poigo goleterwa gose gochora OMONOGERI obomoya eye masegeteseni kiaho ekia Ndizi TV obwansubo mogusi bono otigana nayo abonchoreria bake abali bakoro bonchoreria bakoboke nigo baburie serikali ye county kuireli bageri na kobae bibanda biribira abakonye konyara koneria imeye county ya Kisii eliokwenekia buna bakoro bonchoreria bwabo asenchira erenkia omuzikito Joseph Tamisi nigaira chinga kichaye na kwenekia buno koletero roboti oruo asenchira yubikirano yechi serikali chechi county koenekenga janyara ko bachikoira obugambi na boigo abagavana ku county agotianigwa bono ne chingaki aba MCA kurwasa chi county echo bagerete ko bagotianigwa na boigo koira chingaki cyabo koenekenga banyale ko bagosoa service rinde banyale ko bakoletera abananchi amagenderero ono nigo ababwatani anenebe sekta jua kali kuruchinsemo ime county ya Kisii banyareko bagwesokia na kugania serikali ya county ya Kisii nyareko bagekwenekia ngaya baligereirie na kwenekenya nyareko bam yeko baroselia ebibanda ebigo chikoirera bono barabo abanyene banyareko bakogendereria obugima bwabo ase obonchorere bwabo bwakira lituko ase gaga sikole na se kekao geto gyo korosibeta bono twanyere kukosaboto konya si una tote twanyara sega nana ka content ga to ko beke bintu bito iga chuji ga to majeta kerto kare ga tuna bone ge mbure go tu twanyere ko bato go tu jane metanga ni ero role ga le jaita toji twana ati customer ji wa kuri ga sana nga so wanja na ta to mosike
aba yuti bae basaba omerana baibekamo batulosiria gaseti kakaigo katugube katika samajete kerojire kigutuganyire tokorosi bibiya ngigwa kurigaso endo gyakabera maje ndo bwatigara kiene na butogocha koranga toja ko akiawoja gwikirwi ripoti datubekirege Boiko nigo bamuganirie omugabana we county ya Kisii Simbarati anyare ko bakubwaterana amone serikali yae aene kechinsemo ao anyare ko bachikwagachirwa ebibande byo nonye igo koirira anene ko bekirwa chi container asa chinsemo ao elio bono bagendera ko bakogendereria obugima bwabo bwakira lituko aso bonjorerio bwo kitu tulikuwa tunaomba governor tusaidie aingilie kati hapo kwa biashara wadogo kabisa. We don't have capital. Hatuna pesa kabisa za kuanza biashara tukue kama wale mabwenyenye. Tunasema governor aingilie ni hapa kwa revenue. Esengencho ngocha agasa mura wa mintoga igama shauri junction ase galeche yawe chipikipiki ama ene batakere banyora gashediga babekerwa gashedi elinde noni tuwachire na client cyabo twanyora to ase to gwekanyera tugendera takuganya epikipiki rende rosubu aki governor ito Simbarati tengano tolende omugavana ito Simbarati Kuripoteria Ndizi TV korwe county ya Kisii eliterane Josephat Amisi Rotigana no roboti rwa Josephat Amisi nigo togoswa roboti rwa kabire oyo ligitie kirugo ky'obumu women representative kurwa si county ya Kisii omusubatire cyotundo nigaboliria ba MCA kurwa si county ya Kisii koligereria oli abarachie ekoba bagochora koba monogeri obo numuntu ubwatebikurwa oyurachie kogera baitie emiswade menge asibunge iye county yo ligaya kwa nayoli tukulia lero ekero omusakito Brighton Makoli aikenseme yona okonyora roboti rukubwatia asenchira yubikirano ekero abemsie be county ya Kisii barobereirie gochigotianigwa nabo igokomachora omonogeri bwebunge iyo nigobono banyarire bakoborirwa komachora omonogeri uranyare goikirania amaganio ye county ya Kisii tengangwa pisho mole anali tukulina nemo chole speaker igonte tekotera kimo chole speaker kumoranche ake sabunga type ke speaker mo chora mo so chole speaker because mo atadunga this is where you are supposed to ntoma tenga abande mo iruisiko mwachire watavwese mo kubeke speaker ko chito tokurate abakwaso libatigale tega babwate freedom batarikogenda we want to say kudos to you Boigorejo nigakwanire ogotako kyokwaye asenzemeri yababunge abachore bakwa nominated the nomination yachete asingencho echego ke agenda gap abantu abange babe elected abangina babe elected abantu ba disabled babe elected na youths babe elected erinde narichibe asira abechinke gosaba abantu bakwa nominated bakwa babake twakane chibesa chinke nigoboigo rechamentrebuna abasubati bali bagochorwa asebirogo awo anene asebirogo bya nomination nabo bayireire abasubati batarikonyora amabaga ase ebirogo abantu bakurirwa abo nomination boire does it mean that there are no any other women bagokorera ase patra babo went to nominated should we nominate the same women every time na at the same time batarikocha bali gikura so nomination beats logic gender the goboria the members of national government or National Assembly, members of National Assembly, mwali tuirire bill bungeni, moto chencheri, mwamende mangana nomination in the Political Parties Act. Boigo, nigorecho, anyarire gakobori ebyama ao, ekero bigokora, obochori ibwabo anena sebirogo bya nominations, kurigereria, nagotanchereria onde bwensi. Wada chipati cha Kisii, party leaders, wale Kisii County, gaiga, tuarode nominations bakoreta nepotism ase party bagochora abairi relatives and bachora kurwe kurende eklani kama gosukurwe kurende constituency yemo wono tuamenyere gokuminga wono chipati ejine chipati cha national ose chipati cha village ose ade village party so we asking the political parties registrar gari yori chipati and the way they do their nominations asenzemeli ya CDF nigobono lechatebiruna ere ase okorora kwaye CDF nigo yakorire amange ibone netakeire gotigara ase abachumbe chirocho we recommend etutaitishya CDF sigendere kobororo iki CDF yakorire asingia
as a constituency kenga chanspi boigo ni gamachiri abachumbe anenekero banyarire bagukwanira igoro yengwana gose igoro yengana iriyo kurigereria okomentwa engeri yabo n'ekibasiri bagwikaransira gusimanyikana na allowances CRC yabegitwaro iriyo mangane mishara. So iba babunge bagana baroba change for themselves, then that means you have no to chakira kubunira lichiko mangana ina babanta kura ligerwa ina better way na babunge bana bachete. It is very sad which akanechwa sichabo watu webete into ikiyaraboniga tugwata abantu bayante gukwa sengenche nchara tugwata drought shombe chigukwa in the semi arid regions tugwata mechanda boniga bana buguma bo the cost of living. So today tenga ababunge barato beka bosikiani nduto wegana ntubusi tukabachora so bagwanta ko torengera fast bamanye kwerengereria gulipoteri gataseni Candice TV koru a somochobo songo ridariane Brighton Makori igotigana no roboti urwo abamenyi bakekurwa si county ya Nyamira na boroboni go baruri birengerero byabo kubwatekana n'ingana gose ababunge mbaciye gutigirwa ikiganja kiriya gia CDF no boigo marupurupu uyabo musaki tukurwa si county ya Nyamira Job Mangi nigo airali bakaria yo mugasolero na gukwariganiria roboti rukubwatia kubwatekana n'ingana iyo nigo okungusana na kwabeire egatie kyombe getenenerete emesara n'ababunge igoro y'ekibesa bakwegwa ekyo kikoroka allowances asamatuko abwangoiga ntwabatogosanga n'abamenyi be county ya Nyamira igoro y'ebirengereri byabo igoro y'enganeye igoro ya allowances cy'abachumbe na chikanire tintagete because mbari kiro musara ngana yogo ke chibesa cyo chizagire chikeigwe igati abamenyi be county ya Nyamira mbasaba emisara gokeigwa naende mbaye wa chibesa cha allowances kolende chibesa ekyo kitumekwe koleta amagenderero njaso kuligeli kwane igondo tenga chibesa ekyo cha sitting allowance cyabaheshimiwa ekibwana tachirusi kuororo chinyare gokonya ense yaitu asa amangana muna ya madeni amangana muna maguta bone bintu ibimenda taiga serikali yankurigereri buya chibese cy'abachumbe bakoria chinyinge mono tia china chwe cyagwa bataka ense moye chibesa cha CDF mbarwa ogosaba babunge baegwe elinde bachitumeke okorera amagenderero CDF ero batigerwe tinyago konya abana inchi buna wone ense moye chipara chisukuru chinyagetari na CDF nerekogero muchumbo ira novisi onye mbari go chikoibe korro abachumba bango chikonya bari gasie ngongu asa abande bagikeria obotumeki obobe bw'ekibesa cha CDF na gusaba kibekwe ase oborendi obuya CDF efandi elia na wayabege tubuya sana oyo yaretete had very good ideas lakini abachumbe bonse from one to the last wa misuse that fund. Number one, iko bako tumia chibasa chire kuri ward cronies, kuri ward loyalists na gokonya abairi babo. Chibasa chire pack to the treasury chibe reallocated chikonya sectors chake. CDF tigechie se county kara ya chire se county chitenene runa ande no monto mungaopi ogocho tararisabu manya abana abwa bataka abana basireire abaibuli toto abansi bamanya nga baeguna barobwe pasali urwase county ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi biono kigima uyo akuru Job Maangi kurwase county ya Nyamira Noroboti Ruruya uyu kabiru mu MCA segodi ya bwikanga Elkana Makori Nyandoro nigo aburiye serikali yenene bono ekunyura abasubati ase oburhayi nabo iguniga aburiya barai akuru srogongoro guci kwenyorera amabaga ase serikali yenene roboti uru ase nchire yubikirano yonda den sabe His Excellency the President iga Gusii yekoreka no sekurije no na bokororanga abangina bagusindo riko bamere mu buneta keire yonda getoiro koboko kwao nayo government obae gekogeraga Gusii no gochora bangine mirimo yabeire mekongo yekobe mekongo yekogera abantu baito batwariro oboncho bonge bakwe banga bangina pia mbagiete kisukuru
andi babuete no anabagaka bande gaiga lakini barojenga gotekera samba okora bintu onare gusabanga enga kimune goji okorobo jori buao bali morato ke mogo ikange mate bintu mbire togo chiko babarera maxima ke make una monaba chumba bamwacho rumurero goro yabo soro yabo arifa yabo chanda na bande umaenge account ne to kuba bale abono tutai kunyara kurwana barayi bande ubwana tende kumnyoka murwane renya meya zere mo sabe ke tali no ane kemo bibere bitatu tonyolenga nabangi na mono bunaga abayiru igotikana nayo ogotianigwa kw'aba MCA ni gwakorekana chi county au imeyese ya Kenya naboigo ogochorwa kw'abanogeri b'ekibunge chi county ne kuroko ni gwakorekana litukuri rero chinsemo naboigo ni gwabire gokorekana egati yabo nasi chi county kiri ya Bomet Trans Nzoia naboigo county ya Murang'a Musakeito Evelino Sero nigerere bakari yana ukoriganiryo robotorwa asinchira yubikirano Ogotianigwa kw'aba MCA naboigo kubachora banogeri ase county assembly nigo kogendrete ase county au omuroberio chagete ritkoria Jumatatu chitariki 19 cy'omutienyoyo omuroberio yo nigo boigo genderera ritkoria rero ase aba MCA baje batianibwa bachora banogeri babo nabo boigo batianiwe rigo chaka obokoreri ase abananchi Cosmas Korir no monogeri bwe assembly ya Bomet. Cosmas Kipngetich Korir, having been elected as Speaker of the County Assembly of Bomet, do swear in the name of Almighty God of the County Assembly of Bomet. Korir nigo boigo akambuya asogochorwa nagoteba na chikuruwa bokoreri borobuya ase county yo. The journey to serve and meet the immense expectations and the needs of Bomet people has just begun. We all have a dream for a prosperous Bomet, and now it is time to settle down and work. Andrew Wanyonyi oyochorwa no monogeri bwe county assembly ya Trans Nzoia nigateba mbachikubwaterana no governor nabo igabara ibande bonsi korwa bokoreri borobu yago chiase abamenyi be county yo. To support our executive, His Excellency George Natembeya. He sold his manifesto to our people in the county, and our role is going to just assist him on oversight matters and help him achieve his objectives. So to the people of Trans Nzoia, expect good tidings, and our MCAs and our staff, better days are ahead. Nere Johnson Mkuhu oyochorwa no monogeri bwe county assembly ya Murang'a nigateba munamba chekoinekia aba MCA monsi banyorere chinga kinyororo cyokorwa bokoreri boroburunke. We will unite in seeking the needed assistance for MCAs to especially improve their working conditions and welfare. It is important to improve the welfare of MCAs. We should seriously better the lot of our legislators. In addition, we will, with guidance of the clerk of this county assembly, who is also the secretary of the county assembly board, come up with more strategies of motivating our staff and improving their welfare. Nonyane chingaki ya rokanira banke babo bakwemurungania no wetu wa kwa marieta ya ba MCA egati ya bari aba ikorwanerero bo speaker se county ya Kilifi nigo bemurungania chingaki ya marieta abo ati waisiko asibate batibara manyana seki asengencho mbabwatonsi aliaganeirie. Having qualified, having met all the requirements in regard to the advert and also in regard to the standing orders of the House of the County Assembly of Wajir, it is unfortunate that they could not shortlist me. The same members of County Assembly who signed for me have also signed for another applicant. So I'm here to express my discontent and dissatisfaction on the whole process. Omuroberio yobanoni gokorekana ase chinsemo au naboigo abanogeri gochorwa abwase orache kogenderera ase chinsemo chinde koenekia aba MCA bonsi ase county emeronkene na isano na ibere batianiwe erigo chaka obokoreri bwabo bene ngoripotere getaseni kya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero. Uya kigima gutigana na UNDG bonenke nigo yagwase game park ya Nairobi chinsi sano chumugaso orero na abanyanyimbo nigo bakirana senseme yo kwenekya gusugutuka kirikirira endege yo kugwa wika chinka kiecho konyora tiramanyikana ninki kyagendrete egendukirira endege yo kugwa se game park yo ya Nairobi gutigana na yo omura ibwenshi musike Dr. nigo
EMEROBERIO bono akwanire ne sebaraseria yobolendi asobomo wechinse ime yense ya Amerika aseboigo aucho gukwanira EMEROBERIO yamagendero na bago noboteneri bwa mangana buna agucho gonchoreria osogonchoreria kwirire egati ya yande boigo nigo agucho gukwanira iguru yubu amatega tiyense ya Kenya na boigo nenseria ya Amerika ayo nigo omurai wense ya Kenya musike William Ruto bono agukwanira mangana yo asige kyaitire andi ake nigo akwanira mange kubwatekana na mangana ya yobolendi asebaraza eyo yense ya erimense ya Amerika asumuchuria o New York na boigo magayaje na kwanira mangana mange kubwatekana no bwama tobia egati yense ya Kenya na boigo enseri ya Amerika na mono asense moyo ponchuria ne binto binde binke. Ogotianigwa KW'ABAMCA ase county ya West Pokot nigo gwakorekana bene aseboigo ebachora OMONOGERI bwe county yo Frederick Kaptui nero yochorwa ko OMONOGERI ase aliyeira yoche kwenekia na goretare OBOONCHORERIA-JUA. Frederick Kaptui, do swear in the name of the Almighty God that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of Speaker of West Pokot County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall at all times respect, uphold, preserve, protect and defend this Constitution of the Republic of Kenya, and that I shall do right to all manner of persons in accordance with the Constitution of Kenya and the laws and conventions of Parliament, that I shall do justice to all, so help me God. I speak with great humility and deep sense of honor and an answering result to honor you trust that I take the chair as the Speaker of the 3rd County Assembly of West Pokot. I wish to take this opportunity to thank the clerk of the County Assembly for graciously preparing and guiding us towards the success of this auspicious occasion. As Speaker, I want to express my sincerest appreciation to honorable members for the confidence they have placed in me, and for the great responsibilities that have been entrusted by the County Assembly in accordance with the standing orders of the respective County Assembly from among members of the County Assembly. Omonanchi bino monene omungina Martha Koome ni gwatebire buna ebigambero mbiche kurwa ogusira asobokoreri bw'ikinsemo aho ime ya serikali gukwana somusangirikano bwa mwegerio y'abaseneta ime y'umucyo na Ivasha ime ya county ya Nakuru nigo atebire buna nigo bokoreri obubono bucha kwana no kinsemo ichonsi na kubolyo kubwatena ase serikali iliyokonekia buno bokoreri banene nkuru gobole gucha saba Kenya. We are developing rich indigenous jurisprudence that has protected the spirit and the tenure of devolution, and this has also enabled the devolved institutions as established under the Constitution to function optimally. The courts have done this by adopting a purposive approach to constitutional interpretation. We all serve the same people. If we are in the executive, if we are in the judiciary, or if we are in the legislature like you are, we all render service to one Kenyan. Kuya kigimo mwanchu murigiri ya television ya Ndizi TV mogoroba ya bono kreo ogende tokono ramangana ya magia sinchira yubikirano producer ane Petra Mokeira niga gonte bna umurai wense muske William Ruto imeyeseri America somucho New York niga gende tukukwana nekyo mbekiriye barasa yobolendi elio kwena na EBIRENGERERIO byaye kubwatekana na ali agendrete semo yobolendi na boigo gukwanira asubu mate wense ya Kenya na boigo nense ya America umuroberio yogo singane yo gukwana nigegendrete boniga na boigo umurai yo bwense ya Kenya muske William Ruto na boigo murai bwen tunde ya gatano nigagendrete gukwana cinga ki chaboneko monchu murigeria nigontegetengi keligabuo semogoroba ya bono kurwa sekengese getangani kiamangana magia asemese ya mangana magia Ndizi TV kurende ekengese gia kabiri ngero getigalete kilikuwa biri gokoganyiriria ekigima bna nagotebya buri tangani omogeni one Elizafan Omagwa angima oyoro mu advocate na boigo
okabeire omo magistrate kurwase ekigambere kemogie Kakamega na boigo nigakuburia kirugo kiria kyobo nogeri bwe bunge ye county ya Kisii nkwaigwa omuliki gosomo clerk bwe county area ya Kisii ekerare gosoma marieta jo CTV ya obono marogoba ase orobotru na gosomera na someria taria egaria nkwaigwa akorukwa Elzavan omagwa angima no yomo ase bali 13 bagoche kuburia kirugo kyo abo ankyo ande nyoramna na gotebia kuchakira chinse isato muno murobili yogo chaka kurwase county ya Kisii eye mose television ya Ndizi TV igo tosuka aigana tokoletera mangana yo akorengete igo bono igakurwase meri ya rio kindo machoge burabu ime county ya Kisii baroko ya bono gwatereka tolengwana gaiga endi litoke gima gobwaterense mono tosuka ekiagera amangana ali abere gakorekana kurwase bungeji county na boigo birengeri byaje nkikiria ligetie gokorera apa na inchi be county ya Kisii asinge nchugo chikoba omurai ase bunge nekirugo kerekenene ekyukeire irande ake magendera takurekanete ase kibunge chintunde bere cyabere kigegweta ase ntunde ya gatatu ande yake amonchorio na chikobororo ayini gati alto gukorera emerogoba yabono igobono ngosa batogendare bono uri onkonya okoretera mangana magia sinkire yo muno bwibi orokererio nigakurukwa Joshua uta inche nigonkurukwa John kibati nkwire nanda subwango kegima elio ngaliga niga igomo kenigagocha elio toche asole eyemo aseyemo togendare ngwire nande